Her kesekî ji wan xelkê şiyar, her kesekî ji wan bi xêr hatin. Çepkekî ana ji gundiya re têra ve xweşiya ehlê selam û bi xêr hatin. أهلا وسهلا. Destpêkê wek her carê em telefînekê mesela ew bi Swamê dixêrawe be, ge telefîn wat dikarin der werin ser telefon. Başê. Em alimînê jî her carekê gelkî xizmetî xwe dest pê bikin, em ji gotinekî ji peyvê Xwedê dest pê dikin. Îro ser dilê min em ji Mezmûr ser bixwînin. Em karibin ser Mezmûr ser vekin, ser şaşê. Mezmûr ser û ê kitabî xwe heye ser telefîn jî karê serkê ew bikin. Îhtîrama em şûrê Xwedê re ser xwe rabin, em bi hev re bixwînin Mezmûr ser. Em bi hev re bixwînin. اهتفي للرب يا كل الأرض اعبدوا الرب بفرح ادخلي إلى حضرته بترنم اعلموا أن الرب هو الله هو صنعنا ونحن له نحن شعبه وغنم مرعاه ادخلوا أبوابه بحمده دياره بالتسبيح احمدوه باركوا اسمه لأن الرب صالح إلى الأبد رحمته وإلى دور فدور أمانته. ومن الرب صالح إلى الأبد رحمته وإلى دور فدور أمانته. أم خوش الحطام خوش نقي خدش شكر تسبيح كان ونبس رجاء حادي نبس دغيا مكون دبن حكو براك ولكن رو رو أم أمانتي خدي بير ناكم وخدي شقا أمينة قلتني خدي دبي إلى دور فدور أمانته. أم جي بعض بين أمين ششور خدي رب أمين خدي أمينة خدي دنجي ما دبيسة وتسبيح جي نبس قلتنا بس هاوتن ولكن هو عبادة جدلدو أمتين خدي شكر دك أمتين دلوخ عم بار خدي درجينا يروجي براكي رشيد هايا وغزي فترة التسبيح قيادك يرنا رشيد. إن كان بریا مزمور وقت مزمور سد ده سد خوندي مزمور سد اهتفي للرب يا كل الأرض اعبد الرب بفرح. كل كاس يعرف هذاك عبادات كان بالطرس يو ناس ناكنا خدي كير لقلتني خدي مار دبي خدي حسكرنا اعبد الرب بفرح. بالشوبين خدي عبادات بكيف الشوهي بالتهليل بالتسابيح. بآلات العود تامير. يا رب تشكر بك يا خدا. سبي وقت سبي إبارة يا خدا. أم تكن من دستيتا يا ربي وقت. أم إيمان تكن سيطان تكن يا رب. تلوغ ماذا يا رب. ددو ارتدايا قلتني تدبي كل من اجتمع اثنان أو ثلاثة أكون أنا في الوسط. نعم يا رب تلفرا تدبيني يا رب. مروه وتنا عبادتش تارا بکن یا رب. ام ببین یا رب خدا تچقا خوشه تچقا شیرینه یا رب. ممکنه کسی مؤمنه ما رب هيا وسيح هيا دورا ماطنه جمتا يا رب. دوار يا رب دلما يا رب وار درمامك يا خدا. دوار يا رب خوشدي خامد يا رب. دوار يا رب رحي خون فيروز يا رب. وار فكري ما نوبك يا رب رحي ما نوبك يا رب. تزالك يا خدا. شكر شتارا يا رب چونكي تمارا تدنگي ما بيسي. ابي وقت. dikim min destî te ya Rab, wextekî wana pêrozî be ya Rab, wextekî xweş be ya Rab, wextekî ya Rab ezman vekirî be ya Rab, ezman vekirî be ya Rab û weşikiyê te ya Rab di vir de be ya Rab. Amîn ya Xudan, amîn ya Rab, şikir ji te re ya Rab, em te spas dikin ya Rab. Amîn ya Rab, amîn, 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 amîn. Her kes teslîmê zoneyê jî me teşcî kin, mero dengê xwe bilind bikin, hûn kanin pê bisikinin. Her kes çû hez dike navê Xwedayê xwe bilind bike. Desta re jûr pê bisikin kî çû hez dike. Bes bi şabînek, şabînek mezmûr ser got ihtifû lirreb bi tesbîh. Amîn. Tu pîroz î ey Xuda, tu pîroz î, navê te pîroz e Xudayê me li ezmanan. Ji bo navê te li ey Xuda, tu pesnê navê te didin. Çimkî tu tenê hêja ye, tu tenê musteheq e ya Xuda. Em muhtac te ne ya Xuda, em muhtac hezkirinên te ne ya Reb, em muhtac vê pîroziya te ne ya Xuda. Em dixwazin tim di bin saziyê te de bijîn ya Xuda, em bê te nikarin. Pîrozî Xudan, pîrozî di evînê de, da pîrozî rastiyê de, pîrozî di azadî, da pîrozî di başiyê de, di başiyê de. Te hez dikim, dilha dikiş te hez dikim, rehawa dikiş te hez dikim, navîn bîne bila îmanî, ez tenê te ya ciyana min, tu her navî kurmana min, navîn bîne navîn bîne. هذا النوع رغم هذه الحاجتين ده حقيقي فلسطين بخوز زيادة هو النوع هو لحن برهاية وتم مش كبيرة مش فرق لكن خاص جبو بدنا زي حاجتين أم ناس كمية تهديد جبو بدخل بلا ممكن وضرب بريزر سيكرة. أقول كان خلاص يكون حمولة في بيوار الجامع وطلابا وخلاص. إيش بلى في المسيح تاريخ باتبيا وحقيقة وجاء هدي المسيح الله تاريخ باتبيا. أم بيدك كان أدارة المدينة حمولة المسيح مجد المسيح نصر ترشم. آمين. Thank. Hawar bike Dilê xwe jî jê re bike Dikare hawar bike Nawa te wî pîroz e Hemî zane dixabe Nawa te wî pîroz e Hemî zane dixabe Dilê xwe jî jê re bike Dikare hawar bike Dilê xwe jî jê re bike Dikare hawar bike Xwe rastî xwe bike Ji bo te rizgar bike Xwe rastî xwe bike Ji bo te rizgar bike Gunehkar tobe bike Bi mesîh hawar bike Gunehkar tobe bike Bi mesîh hawar bike. Amîn, amîn, amîn. Haleluya, amîn. Ternîm yanî xweş e, manasî xwe jî xweş e. Min xwest îxtîbarî xwe ava dim li vî deha de. Niha de ne deha de qene deng. Okey. Îxtîbar çi ye? Îxtîbar yanî yek qisatî ginde çû hêj em bibîn qenaet bibe ew ber Mesîh de were. Berê her tiştekî me re gerek navê xwe nas kirin de ez kê me çû nav û min çû yanî ev mesela bo re dest pê bî ino xêr qenaetê min Mesîh bê û hûrû li ser menberekî sikinî me û ez ser Mesîh deng dikim. Min teweqû nedikir eya rû ji roja ez xwe nabim ebeden. Lê her însanekî di heyatî ginde de Xwedê xeta jê re heye. Ne qeda ew qeda çi jê re yazî kirî na ew. Welakin xwestekî Xwedê heye ser heyatî her însanekî xelasbînê bibîne, vehese, aşitiyê bibîne. Ew jî wî rêka bi rêkî Mesîh e. Ev tişta jî bi min re çêbû. Xizmetî qeşka ji herê qeçekî dixwazin yanî dikarin bişînin vî odê xizmet dikin vir dikin. Destpêkê navê min pirek kes min nas dikin mar dibin Îvan bes navê min ne Îvan e navê min Mistefa ye. Naway Bilhesen. Navê min Mistefa ye ez ji Efrîn ji Bilbilê me û haliyen ez 23 salî me. 24 sal ez Almanya me. Bes mumkîn e pirek bifikirin însan were Ewropa şîn do qenaetê xwe bi Mesîh dibe dibin Mesîhî. Na bes ê min Ev meselo hîne li Tirkiyê bî û Tirkiye jî em pir zanin yanî Tirkiye dewlekî yanî îslamî ye û ev tişta ne munteşir e ke seqafê mesîhiyê de heta însan eslen pê bifikire. Tiştiya dixwazim we re muşereke kim di 2020 de 2020 de El Tirkiyê bî wek her şebekî li Tirkiyê mislehetî pir ê wir çi bî yek bişxilê ser xeyat. E xeyat dişxilî dew di saeta e dişxilî û sema hebî min xwe re dikirê derdikir min gil kulaman derdikir bi ser înternetê ser Mesîh qenatin hene ser Mesîh dem dikin û dem. Bi eket eketê min xwe re yavaş yavaş wexta e xwe re dişxilam û nefs el weqt e gelê dinê. Û îzaek hebe îzaa Mesîhiyê min xwe re gelê dina ne le'no e xwe bikim îman yani Mesîh îman kim ew der na welakin wekî li vê tiştek min kişand ez hîn gelê ne. Doxê min gelê dina ser Mesîh. Ana şuûrek yanî daxîliyen heye min dikişîne. Ez hîn gilênim. Doxê gelê de nav mana şuûrek muxtelif heye, ana vehesbînek heye, ana tiştek heye bes muxtelif e. Doxê min gelê de nav. Me'na ta tişt ke ez ji mantiqê yan ji mantiqê Efrîn im û yanî em Îslam mezin bîne yanî tebîî yek ser Mesîh bivîsê ser îmanên Mesîhî bivîsê dikinde ecebe û çetin bê fehm ke ez xwe îstîwab kim. Fehm xwe gelê te niha yavaş yavaş rame pir tiştî fehm nedikir welakin tiştek min ji ê çawa dikişînê e hîn gelê min e hîn wekî dibim hîn gelê nem hîn nas kim. Elmuhim ro daran ro tên wekî sê meha heye ez gel ser avê derim ser Mesîh û te rohana. Orada mirov fikra çêbî, fikran besît çêbî, yanî ne ser şexsê Mesîh heta bibim ino Mesîh kî ye, cewher Mesîh na o. Welakin fikrê min re çêbîye ino pir gotin di Încîl de doxî Îza'a ê Mesîhiyê çêre dikir ino Mesîh dibê Tealu îleyye cemî'el mut'ebîn we seqîlîl ehmel we ene urîhekum. Ev fikra min re çêbî ino Mesîh dibê her kes kî rahat, her kes kî wesî, her kes kî gorgoron. Wa bila were ca min ez ê ino vehesînim. Û ayatan din belkî wa pir bîstî meselen zanin Ana huwa nur al alem men yetbe'ni la yemşî fi zaman bel tekun lehu nur al hayat. Bes va de min tiştek zanî. Ino xetiyê pir me re dêşînê. Xetiyê ne doxiziyê Xwedê ye. Doxî me ev tiştana dibîst û der wek Xwedê damîrê min sahî kir. Ino hur gi Mesîh rast e xêra di gunahê de diêşin. Xêra hîn di gunahê de min xêra şaşbîna dikin. Pakê dibe sîra min re çêbî ê çi min da. Ez nizam Mesîh rast e lê na bes ez ser dibîsim û der ez jê orta ez jê hez dikim û Mesîh dibe her kesekî rat li der bila were cem min. Ev got nimrokekî yanî ji êşekê mesela ji xetiyê der wekî dibên erat me, mukteîb me. Ve îman dike heva Ruhê Xwedê bi me re dişixile, Ruhul Qudus, di cem me îmanê Mesîh de ye Ruhul Qudus. Ruhul Qudus dişînê însên, menê însen tevkîkê ser xetaya, ser îşê şaş bike. Fe dovê me gelê dino û mehana ewan de merhelakî wek her neqil dişem bî, şoxil bî, min gelê dino der bes Ez tiştî gelê dinim xweş e, rind e, qedes e, bir, tehar e, xelisbîn e, ozidbîn e, Mesîh bî qurban ji bî min. Ev tiştokî û ramzek waqiî min meselen ev tûlak din diêşe wek heşre bikim xwe bibîn. Xebera wele fikrî şaş û pir tişt heye yanî mujtemeyê me em vî tiştî gî zanin. Mumkîn e pirik bibin ena adî ye. Adî yanî ez adî ye. Elmuhim ena însên re qewet dikim na. Ez pêşî çavê Xwedê sidqen sidqen. Şaşbîn gî şaşbîn e. Reşî reşî ye. Vir gî vir e. Virî spî tene virî ew tene virî çîçek û mezin tene. Cem Xwedê tiştekî reş gî reş e. Elmuhim ez wextî pawze bî xwarinê ew bî nefsî min ser xwarin tene em mubteek min 99 bilmiyê wano qerat. Wa karim tarîxê ji wan re hewl dam, di zakirê me de mal an rokê mumeyezê ji me re. Ev tarîxa jî heştê sisiya 2020, 2020, heştê sisiya 2020 berî korona bi du hefta. Fana eynê dixwim der nefsî min kok ser tiştekî tune ye. Min got ca me ti hel tune ye heta ji vî ke'ebî ca min retvînê vî borî ca min tune ye ez jê xwe xelas kim ez herim dua bikim. Ez vî neqlê duakê muxtelif bi navê Mesîh û ne bi îmana van dikim welakin lana hel tune ye û ez nizanim hel çû ye fe min got ez bervî xwe Bi dil do bo Xwedê ke û bi rekê Mesîh, lana Mesîh dibê Tealê leyê cemî'el mut'ebîn we siqîlîl ehmel wan urîhekum. Fe hone eçîm, eçîm yanî ji metbex eçîm werşê erêniştim ser ciyê ew dersê dişxulî û çira dergî kuştiyê bes min got hone edaxwe xwe bibim ew bon Xwedê kim, eraq bînim. Erê. Fewna bi çavê xwe damran hûna ji dil da ya Rab ge te rast e ya Rab ez îman dikim te heye ya Rab û te dibîne ya Rab û heger Mesîh rast e heger ew bilfiil barê me re radike hew ji ber me va ser salîb ji ber gunehê me va bes me vehesîne hona eraqe bona wekê dibên ji. Ji koftikê dil de wana bi qeyran nakim bes wana ji dil de e ban dikim e divê ya Rab e vehesîne me ew bike hana û çavê wana ser dide hana ji dil de bi xêr e rehma. Xwedê dibî çi? Dibê Ud'u Rab fehuwe qarîb, ud'uhu fehuwe yestecîb. Ev di mezmûr de ye. Me ev tişta wî nizanî. Bes me di sêj li ser Mesîh zanî Qale teala îleyh cemî'el mut'ebîn we seqîlîl ehmal wana urîhakum. Fe hana bi vê îmanê min got ya Rab ke Mesîh rast e ke bi fe'l hew hatî gunehê me rakê û hew hatî me xwarikê û êşek û ew her kesekî rehet kanê xwarikê. Hana ey dua dikim. Deîmê jî yanî du deqe. Belkî min deqe nîvik bê jî. Ez ahona dua dikim barekî giran di min de heye, êşekî giran. Yanî nefesiya dikişînim bi min çetin e ev. Fikirê min heke çorê xwe derbas kem û vî himla vî tiqla ser dilê min heye. Fe min got ez dua bikim. Hona ez dua dikim der û wî gotina ez dibêm hona wek çû tiştek ji min de derket. Û yanî em nikarin şo yanî wesif kin tiştî çêbî welakin şo yanî şaur şaurê min natîne wan ez çiqa bibînim welakin dovê wan min min dua dikir der ano yanî wek çi ovek ser min de re jî tiştek ji min derket ez sivik bîm û hono selam hat. Jineke evê ve hesbîn wa raha bû. Bin selam selam yanî eke yê nebî ma û bi selama çûya şuura çûya. Min cara îtîbar nekir li heyf Xuda. Selamekî başqa ye. Selamekî kûp muxtelîf e. Ma ev tişta di Încîl de nizane El Mesîh dibê çi? Dibê selamê u'tîkum leyse kema yu'til alem u'tîkum ena. Dibe selamê yefûq kul eql. Bilfi'l yanî hûreke wesf ke anî don wesf ke. Lanî selamekî pir mezin e. Selamê done ji derva xwe, ji ezmana da. Hana selamek hat bar hana havara ewê e bê hesîm ana ez çi dikim dûr min reş e ez çi dikim xwe e derim derva hana Ji nû nehe. Ev nikim ev nabê bi ser manî yanî bes nû nehe sedî sed e. Yan bê bi ser ev az mubalaga kim. Bes nû nehe ke evê heye, giranbîn heye, rehetbîn heye, hew tiştokî çî teqrîb miyê bi miyê selam heye, bi hesbîn heye, rahe heye. Te ev tişta min re çêbî wana ev xwe diranim der, ev vir çi dikim a derketim der xwe. Ev mama ew wekî dibê niqtet întilaq ji min re orta Ez orta pê ket û min xêr îstîcabe min dî, xêr eve hesîne. Tiştekî xêrî nav tune ye. Qedoxê min wena dî orta yaş waş ez çîm kilîsê hewcê hevalek me hebî tim min re digot were hîn berî wê yanî zayîn ser Mesîh min xeber dikir. Min got bes herim Ewropa ez ê ser kim ez nekirte ya. Bes ev Tirkiye bî ev tişta min re bî û orta li Tirkiye yanî orta diçim kilîsê de û min min fehesbîn dî, min aşîtbîn dî, min selam dî û roj rojê heyatê min pêş ket û teqrîben ev tişta berî vê pênc sal e, berî vê pênc sal e yanî 2020 heta roya îro em hûr em 2025 de û roj royê Xwedê min re tekîd dike an rekê rast da me roj royê ez dibînim ez çiqas ji wî Xwedî nêzîk bibim Xwedê mehebe ye, selam e, heyat e. Me ev tişta dî, me ev tişta îxtîbar kir û heyatê me her dare pêş dikeve. Roya ji Xwedê dûr kevim, royê enetên peyvê din nexwînim, royê mesela ez bi ê serî xwe bikim, ez nebîm Xwedê çi ji min dixwaze ew gerek ez çû biêşim gorayê gotinê Xwedê. Fe reşbîn e. Sidqen sidqen. Heyat vê Mesîh reşbîn e. Xêra we dibîm li en ev tişta min îxtîbar ke. Hiro ez nikanim yanî vê qîmetî vî tiştî mumkîn e nikanim min zanibin li en ew we tişta we tehm nekirî yanî we îxtîbar nekirî. Bes kesî îxtîbar kê herfîyen zanê herfîyen zanê eno heyat bidûnî Mesîh manê xwe tine. Manê xwe tine. Û em dibînin dûr me çi dibe herb û yanî em dûr xwe difikirin der reca tine, emel tine, tişt tine. Bes hûro ez dixwazim her kesekî li vir dengê min dibîse yanî û wek îsa ew ê jî mubaşer ew dike mutabaa dike. Ino recaek heye, behesbînek heye, selamek heye. Di rahat de ez nizanim çi dilî te de welakin Xwedê rind zane. Xwedê rind zane royê te bîye heta royê hûro. Û ne zidfe ye, ez îman dikim ino Xwedê tertîbêt xwe hene. Meşîetî xwe heye di heyatî me de. Ne zidfe ye hûro em hatine virê. Her kesekî kanê biçiye derek din wextê xwe derbas kira. Kanê li malê xwe ba. Bes kur û xwest were kenîsê. Mumkîn e fudûl, mumkîn e her kes esbabên xwe hene. Bes Xwedê dixwazê tiştê bi we gîne ino sebebê reîsî û ên li êlê digerin, hûn bi xwe nizanin li çi digerin, li êlê digerin hebe, Mesîh. Ala ismî yekûn reca el-şuûb, reca el-umem, ser navê Yesû el-Mesîh. Yesû el-Mesîh mana Allah yuxellis. Û xelasbîn dî û rû bi rûyê xelasbîn heye û hevqopiya ji giya re vekirî. Xwedê bi giya re dibe her kesekî rehet, her kesekî borgiran, werin cem min ez ê we vehesînim. Wek çûm û vehesan, ez karim we re bibîn bi îman, bi sîqet û dikinê we jî vehesînî û ev tişta îxtîbar kin. Ne bes gotin, welekin îxtîbar kin. Tiştî însan îxtîbar ke ne wek gotin e. Gotin çû çî wana her em dikarin heta siba derê. Ev tiştî bil fi'l tesîrê bi însên bike û ew wekî heqîqî be notê veşartin. Heta tu dernekê notê veşartin. Ev tişta dilê me re de dimîne, bi şexsî me re de dimîne. Em Xwedê şikir dikin, spas dikin. Min xwest evî îxtîbarî xwe ewel dim. Nizanim teqrîben deha deqe, da pênc deqe. Saeta we xweş be dengê me 20 we hanin severê li gel min niqa jî gotinê xwe dê bi kurmancî me daniye û ez dê wê şer bikim. Deng Deng çêbê? Ya? Deng tê ha? Rada dengê min were? Amîn. Roj baş civakê were. Kî di xew de ye, kî rabiye? Xêre êvar me kir xewê? Ne? Bes fêkir ketina xew din xew kî û nan ketin xew kî ruhê can Xwedê. Ne? Xew dobîn em wezin raz. Belkî ez her cor pirs dikim kî carî silaf tê dêra Kurdî li bûnê destê xwe kolê rakijin. Amîn amîn amîn. Çapê çira Nava dêra Kurdî em dibîn ehla û selam wara xêr hatin nav Xwişk û birakê xwe ev molê we ye. Xwe mebînin hûn xerîb in. Amîn. Mewzuek muhûnî ye. Em kes ser deng in. Vê mewzuê hûn pir cara milet ditirsîne. Zanin çi ye? Em ji çi ditirsin? Di vê jiyanê de pir tiştî tenê pir me ditirsînê. Çi ye? Ez konê ew dijim we. Mirin? Em ê çapik ji xwişkê me re. Mirin li cem vê alemê bitirs e û hinek jî dibîn bi sir e. Ne we? Feram kir ser mirinê dem kir. Taban xêra kî ser mirinê dem kir. Em berê vê bi teqrîben heftok heye ew deha we difikirim. Xebera ku ji me re dilê me hinekî şikand. Xwe di wê demê de jî ne li Almanya me li Nemsa bîn me karê xwe de dikir. Û min telefon xwe vekir yanî xeberek mufacî ji min re gotibî pir ez qeherandim. Ez im kî ji we birokê me ziyad nas dike û kum birokê birokê me xweş nake jî. Ew jî termîn di gotin de û li birî me hevin rûniştiye. Ev birokê me min ji mêj de pir ser bîstiye û min dixwest rokê em hevdi bibînin û em bi hev re jî yanî planeke çê bikin Kurê Xwedê bi hev re bikin ka hûn ew jî termî xwe dibî der. Xwedê kir ku mihî şeşe ez lê bibînim li Brîmê. Xizmeteke li wir çêbî. Me hevde dît femînizm me hevde curê silafî û curê toyrê kir. Bor kir çiya ezman. Bi terefîn vekir min dît suretê min de xistine ino ziyad çû ca mofkê me li ezmano. Dilê min şikî li enî nema ez gêne li ser erdê konim bibînim vê demî tê de. Lê bes yorîka de jî dilê min. Oştî ketî in azanim birokê nikê here kuderê. Pişt îmanî dikir min zonî û min yeqîn dikir. Yani dibê kunt esiq û ala yeqîn ona birokê me yekê here azman. Di cam bavkê me. Ciyê ku lê êşek tune, birçivîn tune, qehar tune, girî tune. Wan kiştik dixwazin li cîkê hûna hazir bibin. Benî ser erdê bi rastî te min tu bawermend bê lê tu ne bawermend bê rehetî bi me re çêdibe. Canî me rehet dibe, fikrî me rehet dibe, nefsî me rehet dibe. Pir tiştî me rehet dibe. Bes hem jî wilo rehî me rehet nabe, baş xwe hebe. Wilo rehî me bi Xwedê re rehet nabe. Li lê wextê ez çûm wê derkê û me merasîmê defin der çêdikir der yanî her pirsîn hat aqilê min. Min li birokî me ziyad dinarî kesekî berî vê di fetrokê de nas kir û min got bor dike derê ezman û lê dinarê. Te pirs dike ji xwe eceb birokî me ziyad di heyatê xwe de çi kir? Çi nekir? Çiqas heyatê xwe dabû Xwedê? Û yimkin kesî ne bawermend jî pirek îman nekin bê Mesîh re ji tibî difikirîn eceb ev însanekê ku de here. Wî zanin Hafê de jî me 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 vîdeoyekê ne xistibî ser dêra Kurdî û belkî bi dû re ez çû ketim telîqat û min dît kesî yuzmiş kiriye في حدا بيغني على الميت يا عيب الشوم على هيك عقول. Ji ez mişkin got xwe min ewel şî heva ne kilam kilamî ê alemê li dinê heva teranîm ruhî ye gotinê Xwedê tê de hene heva yek. Ê didê em jê re teranîma divîn li emê em jê re şovîne em zanin îdare kirinê. Tu jî hez dixwaze vê şovînê nas bike were bes hukm mekin li ser kesî berî hûn nas bikin berî hûn bawerî ê din nebînin çi ye. Berî ku hûn Xwedê nas nekin, dem nakin jî. Ji ber vê yekê vê mewdû hat ser dilê min. Ez kê dipirs bîna ji we pirs kirim. Demê mera gotinî mirin dibîsê o jî mera dibîsê kesî mirîye. Şuurê silaf, tiştî silaf tê ona mera çi ye? Nikarin ji min re heval bikin. Tirs. Tu car din nabînî yanî fuqdan em karin bibînin. Îza me tirs me tirs kir ew kir me ino fuqdan ew tiştekî wina ser dilî me waye ew Ber dilê me wexta em nikarin bibînin ber ji çavî me. Û qehar jî çêdibe mana me, yanî me rast kar qehar. Û ew misalê jî çiqas îş kiribin û derbin çiqas şîrîn dibe ca bidare. Tu der ne şîrîn dibe ne? Erê, pir şîrîn dibe. Heta horin ew mutribit me û fennanîn yanî piştî dimirin em ser dikin çiqas meşhûr dibin. Erê. Hev taybetî însan e. Em nikarin hevde teqdîr bikin wextê em xweş. Em nikarin hina bîr û pirsbî hev derxîn wextê em xweş lê piştî em dimirin. Û hafê de jî tên dibîn çi? Xweda rehmê xwe lê heyetê rind bî. Berî ku Xweda rehmê xwe lê ser çi? Mir. Yekê wexta rehmê çi bi ser dar? Rehme wextê xweş. Rehme wextê ew xweş bî hîn konî ji Xwedê bixwesta. Hîn konî bi Xwedê re deng kiro. Hîn konî bigota ya Xwedê li min war rehmê. Di wê demê de Xwedê lê tê rehmê. Yanî ez kurim weke birokî me reşî hîn xweş e hîn Xwedê li te were rehmê. Bes mir şin ê çi were rehmê. Xelas netîce ber çi xelas. Em kurim wek mehkeme qadî gêde hat girtin te. Nameşe wata fermê. Qadî hukm kir û nameşe wata fermê. Û ê divê em bibin çi? Xweda rehma xwe bike çi xwe re yekî rind bî. Û bi kun pir tişt vêro kirî. Bi kun belkî bi heftokê girtine hev ser tiştekî ser hev deng kirine kokê hev anîne û Xweda rehma xwe lêkî çi xwe yekî rind bî. Ser te tê girê. Pirsbîne didiyê. Kî kone ji min re hewl de xêr? Navê kesê bawermend ê tişt zanibê bes ê îvan nekirî belkî bi ser min de çertin be. Xêr mirin di mesîhetê de. Yani kesî li Mesîh îman kiriye, tu dibînê baş qetir e. Tiştekî muxtelif heye. Çi ya muxtelif e? سيدنا يسوع أيضا جروكر نعم Gunê me kî rokirine. Yani ixtilaf heye, mabînê mirine din ê dimirin tim tirs heye ke here ku derê wekî çû bibe û der lê êd Mesîh dimiriye yeqînek cem heye em zanin ino Yesû el Mesîh gunê gêndo rokir ê ke here ezman. Emîn emîn. Were ez dixwazim çar poxin ji we re hîn. Wexta hazir kirî notin. Nizam vê ayê hazir kirî kesî bero kirî bero nekirî. Li ser pirsînê ye. Em ê navka vê ayetê bixwînin bi hev re. Ev ayeta ji Sifir Ru'ya. Sifir Ru'ya êxir sifir di Kîtabê Muqedes de dawî hatiye yozmişkirin Yuhenna. Yuhenna yozmiş kir. Sifir Ru'ya jî yanî Yuhenna Xwedê Ru'ya li min got. Yuhenna dikeve hesî de di vê demê de Xwedê yozmiş dikir Nasir erdê. Bor kir çûbî ezmûn, çûbî cîk din. Yanî Xwedê bes melekût lê dimand û tiştê xweş lê dimand. Feger em bixwînin di daw çor ishaq, daw sisê aye dibî çend. Ve sema'tu sewten min es-sema qailen lî uktub Tuba lil amwat ellezîne yemûtûne fî er-Rab minzû el-an. Naam yeqûl er-Ruh likey yesterîhû min et'abihim we a'malehum tetba'uhum. Amîn. Belê giyo dengek ji ezmûna tê. Wextê mirî dengek ji ezmûna tê, Yuhenna di vê sifrê de dixwaze nemînê ino Xwedê kenî nûbû ew dixwe. Dengek ji ezmûna tê, tekîdek ji ezmûna tê. Vê tekîda me re dibî çi? Li enî em li ser erdê nikom bi gotinê xelkê bawer bikin ya karê mirov diçe, gitin min ezmûna dike her ku derê. No tu nizanî. Bes wextî deng ji ezmûna de tê, cem xwedayî me, cem bavkê me li ezmûna, dibî çi Yuhena dibî deng ji ezmûna de hat ji min re û got çi? Got yozmişke binivîsîn, bike, iktub. Manî tekîd bibe. Vê tiştê ez kê te re bibînim? Çi ye ya Xudan? Ez kê çi binivîsînim? Ez kê çi milet re awedim? Tûba. Nizanim gotinî tûba çi ye? Niyalo. Niyalo. Ya niyalo. Heniya. Heniya. Tûba. Tani es-saada ew el-bereke. Saada şobînek, yanî ez zanim ez jî derim ku derê, ciyê ez lê ke şobînek tê de hebe û pêrûziyek Xwedê wehdik dayî min. Wehdik dayî min, ne min re got ino kul men yu'min bî len yemut bel yehya. Yekî warê melekûtî min. Fe ayet dibî çi? Tûba henî'en. Wekî ew birokê me gotiye. Şobînek kiştaro. Û pêrûzî kiştaro dîwarêk li te sekiniye ji kira lil amwat ellezîne yemûtûne firrab ji miriyê ê ku bi Mesîh re dimirin ew em karin bibîn Mesîh di heyatê wî de bî û mir yanî îttîhadek hebî mumînkên de û Yesû el Mesîh de. Û bi vê rêkê mir. Ne eno bi çi terîqê mir eno hades kir lê ser têxt lê nexweş lê çû. No no. Mirin tim mirin e. Em nizanin çi mesekî yanî çi terîqa mesekî mirin. Bes meqsedê Xwedê li binekê çi li Medîne dibî. Kesî ku li ser erdê jiyanî xwe derbas kiriye bi Yesû el Mesîh re. Kesî li ser erdê dilî xwe vekiribî bes ji Yesû el Mesîh re. Ne ji deha me îro vekiribî paşê ji bo Yesû Mesîh dike. Îttîhadek mobînî yê do Xwedê bo hebe. Te dibî ê kesî ma henî em ji gêndo. Henî em ji gêndo. Tabii. Ve tiştê hona jî îlaneke ji me re bi ino ê ku disebitin dundurî Yesû el-Mesîh do heta mirinê tiştek lê sekiniye, pêrûzîk lê sekiniye melekût. Li esman ciyê me çê li vê gavê de dîkirî ne girî ne birçîbîn, ne êşek, ne tiştek. Lê bes berê em bar kirin wê cîhan. Dibî çi me re gotin? Yesbitûn. Yesbitûn fîl Mesîh. Em hûn bifikirin ez û te re çiqas em kesî bawermend me cînê xwe di Yesû fîl Mesîh de re mehkem kiriye. Mek Yani wek wek eke were meselê wek gudarekê hînim dorek tene çandiyê teze ye û tomayî nekete erdê porîk of lê kefe bo lê kefe germî çû. Yani bes darekê hîne kokî gêndo olen bîyo tomarî hîne rind ketî dina erdê çiqas bo lê kefe ser keha dora mekin. Çiqas îmanî me wek vê darî mezin hana ketî kokî gêndo ketî binî erdê. Binî îmanê. Yesbutun. يوحنا ما بيجي كل ما تعدى ولم يثبت في تعليم المسيح فليس له الآب. ومن يثبت في تعليم المسيح فهذا له الآب والابن جميعا. Ji ber vekê wextê ez bi birokê xwe ziyad fikirîm di demê min genim sêr dikir û mirî min zanî ena vê birokê me govî xwe mehkem kiribî di îmanê de. Min genim nas dikir, me didît, me dilê genim nas dikir û Yesû jî dilê genim nas dikir. Fe kesî ku govî xwe mehkem kirî di îmanê de, dilê xwe mehkem kirî ji îmanê de. Tiştî fikrî kêmbe nebirî xêncî Yesû el-Mesîh. Wextî ku bimire jî yekê ez Fetixo mecakê ser di însana deng kir pir dilî gêda tifa kirine û bi Yesû el-Mesîh îman kirine yanî dixwazin wana heyatê xwe hafî ser dîro pê din Yesû el-Mesîh. Me got înan bike wextî Xwedê were me ser erdê bibe can xwe em kê vê dîtina bibînin me qaşîna kerem me refirin çûn jî. Em neheqê nebin ew. Hingî dilê xwe dane Yesû el-Mesîh. Hingî dilê xwe dane Yesû el-Mesîh. Feîzen manê ez borkim ji ser vê erdê herim ciyê xweş, xitwok min gerek e sebat fi Yesû el-Mesîh. Di îmanê xwe de, di bawerê xwe de ez xwe mehkim bikim. Min re ne pere min bilivînim, ne xelk warê min ger bike, ne korek din. Ev gê erdê ye. Koyê erdê. Sidqen emam merra birakî me zîr sibê robî awê xwe vexwiribî fiturê xwe xwar royê şemiyê bî çû şoxlê xwe kulfeteke de li mal jê re şîr çî hazir dikir. Yanî her sibif têrê malê xwe were nanê xwe bixwe bes li ser şoxle telefîn jê re hat û kulfetê de wefat kir. Fe em gişt gul xwe nem kişt wextê mimkin bi min re wer bibe. Ez mimkin ez ê dudiyê bim. Mimkin ez ê we dibînim sibe ez we nebînim. Wî min nebînim. Fe em vê xitwê re nem bifikirin. Vê xitwê wana berê ez vê xitwa tê ji min re ez çiqas caiz im, çiqas min xwe mehkim kirî di îmanê de. Ne ku êşî norin be ya da ez ê herim kenîsê û haleluya kim, çap bixwim û Yesû el-Mesîh. Û gêşê jî ber hev ketiye. Ez da hilûla ji xwe re digerim, li vê dinê dikefim. Ah, pere bikê min ez kê çi bikim? Gerek em bi ji xwe. İblîs dixwaze tim tiştên hene te ji Xwedê dûr bixe. Mana te rekek din bixe. Mana te rekek din bixe. Te rekî Xwedê de dane, tu dixwaze xwe bi îmanê de mehkem bikê, te bi Xwedê re be, te di wê rekê re bimeşê, heta tu digihînê dawiyê, lê bes yek din heye, rihê pîs dixwaze tim ber nigî te xê te gêr kê te pêwirîk din de bibe. Fe tim mişkila ji te re derdixê, kêmasiya ji te re derdixê û here bi xwe hilka te. Fe sebat te re namînê. Sebat te re namînê. Paşê dibî çi? Ayet wextî dibî seyeftehûne kam navê dest pê dikî ayetê. Wextî dibî tûba lil amwat lezîne yemûtûne fî erab minzû na'am yaqulu rûh xêr e xêr tûba xêr bereke û heniye xêr me wa got lîkey yesterîhû min et'abihim em kiş çi vehesin ez û te ve em kiş çi vehesin. Govdinê me got li vê ciyanê pir em rehet dibin. Rehetbînî cesedî, nefsî. Fikirî. Kî ji me narahet in? Kî ji me narahet in? Em kî rahat in? Em kî rahat in? Em kî rahat bîne? Kiştik li vehesokê digerî. Bes vehesokê ebed. Ne vehesokê rû bi zû poşê dîsa robe. Dîsa wê derdê bikişîn. Derdê şeva saet 5 sibê robe. Almanya em xişk kirin di şeva de serahat. ف فسيستريحون من أتعابهم وآياتك سر vê manê honî ji Ibranî 14 ya diçin. فلنجتهد أن ندخل تلك الراحة لئلا يسقط أحد في عبرة العصيان هذا عينه. Vê çeroka li şan şe'bî Îsraîl dem dike 40 salî wextê Mûsa gêrda bi Sehra re dimeşin. Di wê 40 salî de şe'bê Îsraîl nîvê jê cem wî de îctîhad hebe, sebr hebe, sebat hebe di îmanê de. Zanîna li we'dê Xwedê jê re heye erdin mî'adekê pêk binî. Fevkesinî hona, hevkesinî hona, goşt goştin vê vehesî hona, goştin ede raha. Lê nîvê wê din çi kirin? Îmanê xwe zeîf kirin. Ji Xwedê wisa namin îman kirin eno we'dê Xwedê jê re heye. Dibî لئلا يسقط أحد في عبرة العصيان ketin asîman. Nivî şe'b bi rêva Mûsa ka Xwedê te em vê ortê hêştin em helok bîn em reht bînin û bîr kirin soza Xwedê jê re ê dayê. Biro sozê Xwedê ji me re çi ye? طوبى للأموات الذين يموتون في الرب منذ الآن. Sozê Xwedê ji te re heviyek e. Ki di ser erdê te de her sal diîşê, 100 sal tu diîşê ser û çi te te re merahê derbas bê tengozbîn mişkile ey tişt zanibe sozekî Xwedê ji te re heye. Sozekî Xwedê ji te re heye raha li te sekiniye. Raha fil melekût. Raha fil melekût. فتخت وكان وتوازن في شعب رائد وكان مجتهد وجوندن أرض الميعاد تتوازن في الرب. پاشید بید شکایت و اعمالهم تتبعهم. کجا بخور قیمتی کرد؟ ها؟ آره بس ربي بس أظن ربي كجن كجن ربي نوعي قيمة کرد. فرق هانا جماعة بفكر إنه ربي لاني من پرا ضياكي فقرا لاني ما بجوكي مولياكي بور بفرو ببارتها كشون بشتنك في بشي فقال خدش برا بيرناك نبي كورونا هفت كورونا هفت كورونا قشت بده کسی خود ایمان دکه و ایمان نکه علاوه كافر ایمان دکه علاوه تشتم ایمان دکه لا لا دلي خود شكي ربي تده هاي هاي كوري بكين يعني ما شرع بماشي لك تشتكي هر دقيقة كورونا ممكن يعني دلي خود بشي وتي وياكي جيوبان هوتيا آه خودش يفوز كده وهاي راح أفكارنا هنا على فكرة أفسس شيء دي أعمال صالحة سبق الله قد أعدها لنا. يعني بيروسيك بعد ما راح حاجة كده المهم تبتدي ده بوزبه المهم سر خطية يسوع المسيح بماشي فبي بيروزونا كلاسيك تكونيكي بكده بكده لكن كوريسا كده دام بكده أظن نخطوك لو كان أساسي من جيرو آيات هنية وكان من جان خذ مشكلة محبة حسكة كورنثوس يعطي لتصير كل أموركم في محبة هف كور هف كور كور حسكرم كور لأنك حسكرم تنبه أنا كونم أوركوري كسي بكم أنا كونم كلا كسي بساكرم أنا كونم شعوري كسي فعنكم أنا بتشتكي حسكرم جامع تنبه الفاقد شيء لا يعطي. فكويس تلعب في قيمة كافي لعزمون. ودبي وقت شو هذيك الهم خودش ما إنه في إنسان يكونوا حسكرن تدري كده ده هبي بتهمومي وقت يسوع المسيح جه حسكرين جيو حسكر جخراب ونا خراب وش دجمن ونا دجمن وي حسكرنو أم قلبينهم بكار نبس جديد ده بلا ما راش تحسكر وبس. Hezkirin bi kor, bi kor. Bila me jê hez dikim ez ê kêla kurokê xwe bizikim. Ez jê hez dikim ez ê vira yordimiyê bikim. Ez jê hez dikim ez ê tim sakim çi kêmasî ciyên de heye ez vira korim bikim. Ev korek e. Û bin vira jî werin ez vê çi bikim wexta korî me, sabir, tehemul, teafuf, di xelatê de sîmar ruh ev korê me ye. Sîmar ruh ev korê em xwe re didin cem Yêsû el-Mesîh li ezman. Ne korê ku canî me dike, yanî cesedî me dike. Heva ey însan me ku konê dike. Bes wextî ruhî min bi Yêsû el-Mesîh re wetî girîdon û di îmanê de wetime sepandin. Fe sîmar ruh li cem min heye. Ev sîmar ruh bi xwe tê me. Mehebbe û sebir, tûl enat û tehemmul hev tişta giştin dibe şahîd li ser min li ezmana li cem Xwedê û li ser erdê jî. Li ser erdê jî piştî tu bar dike însanê bibî çi? Bilfiil her însan ken meşhûd li ew. Hûn yekî hezkirinekê da hev jî îro însanekî tehmil dikir, însanekî nerm bû. Kona me re ser hev dem dike. Bes mirov vê tişta jî bilfiil di heyatê me de hebe. Ne min 99 tişt kiriye û demê ez hatim mirim mirov dibe Allah yerhemû. Yekî rind bû. Na. Rehmet ser erdê ji min re gerek bî. Bila me Xwedê ber xwe birî ber miriye ber vê 10,000 sal. Êdî ez îmanê xwe de bisebitim heta ez vê netîcê bibim herim li ezmana û tûba lillezîne yemûtûne fî er-Rab. Û korê me jî hezkirin kê pî me keve. Dibî çi di Korontosa dîsa ê yekê da 558 Kûnû rasixîn geyr muteza'zi'în muksirîne fî emel er-Rab kulle hîn. Korî Xwedê. Korî Xwedê gerek em tim bikin. Korî Xwedê tim binasirîne. Korî Xwedê bi cêrê bî hezkirin gerek em tim hez kin. Hezkirin ne rokê heye û diyo tune ye. Hezkirin ne bi şerta ye. Hezkirin ne bi mesleheta bi watî girî dan. Hezkirin derek tim ji dil da bê. Wek Mesîh ji te hez kir, tu çûnû hat cem kê da? Gotin jî gerek em ji hev hez bikin. Ev kora gerek em bikin. Em vê korê gerek em bikin. Korê Yesû el-Mesîh. Fî emel er-Reb kulle hîn. Yesû el-Mesîh li enî ji me hez kir. Korê xwe, korê xwe tim çi bî? Korê xwe plan ji me re çêkir. Hat ser erdê, gunê me rakir, çû ser xaçê, mir, ji ber me ve rabî, manî di jiyanekî ebedî me de. Ser korê Yesû el-Mesîh ber me ve bî. Û negot tu yekî rind û ne rind e wer cem min lê tu yekî gemar î ne gemar î, tu bi heriyê me tê cem min her xwe pa bike paşê were. Na, li enî ji te hez kir ji dil do, ji dil do. Ev korê Xwedê bî. Fe em jî gerek em korê Xwedê bikin. Korê Xwedê em ji dil do hez kin. Di kenîsê de, bi milet re, bi şe'bî xwe re, bi her tiştekî re em karin bikin vê tiştê. Em werin teqrîben dawiyê we'dê xwe. Berê ez vê nextana çê bibim. Kê bo ev bîstiyê bi tiştekî heye navê xwe taqet et-teslîm ew quwet et-teslîm. Vê tiştî zanin taqet et-teslîm çi ye? Taqet et-teslîm mesela însanek Ket gelîkî avê. Gelî avê mezin e, kûr e û mekindar e. Û vê însana ket gelî avê ser çi dike? Dest û lapo xwari dike yekê mihalekî xwe ji wê avê xelas ke derxîne. Dodikevê bin û dikişe. Û av gêde dibe. Fe xwe helal dike, xwe xij dike. Yanî edaletê xwe pêş xwe ne miha. Zenden minhu mihale dike inakî xwe xelas ke. Ji wê avê xwe bes derxîne. Bes lilesef av ser hingê de dikişîne derdikire yanî ne av kirine ser re der. Fe çi gerek dibe bo însanî hana quwet teslîm çi gerek xwe sist bike? Tek carî gêda hana sivik dibe û xwe bi ser çikî avê dikefe û esel avê derê gêda dibe û bes dît hana zinarek, kelemek, eyda tiştek ji nizîkî destê xwe dike avînê xwe bikişîne jê derkefe. Me berî vê bi heftûkê vîdyo kualikî dît. Însanek ketî nav avê, çav pirav, çav pirav nikare xwe xelas bike. Bes xwe teslîm kir ji avê re, avê gêda bi xwe hanî ser pirê bi xwe. Me vê tişta şervan min çi ye? Quwetê teslîm, çiqas heyatê xwe me teslîm Yesû el-Mesîh kirî. Giha me bibe birûrên eman li melekût. Lê di vê heftê de di çav me tê girtî. Ez herbê bi bi giştî re dikim, herbê bi şoxil re dikim, herbê bi pere re dikim, herbê bi milkû re dikim, herbê bi malbatê re dikim, bi tiştî re. Û ez heyatê xwe teslîm Yesû el-Mesîh nakim. Mila vê taqet teslîm cem me hebe ji Yesû el-Mesîh re. Ji Yesû el-Mesîh re. Ku em zanibin orta damanek ji me re heye em dikeherin ku darê. Niqteyê yekê me çêrî bî çi bî? Dawa للثبات. Dawa للثبات. Di Yesû el-Mesîh de, di îmanê de, di nesebetê de bi ji kura pêşta çi? Ê dudiyê em me gişt ku ku zanî mirin di Yesû el-Mesîh de fi Rab ne dawî ye, ne dawî ye însan bel bidaya. Me ser kartê çi yez mij kiribî? Kî zanê ser kartê dawî me çi yez mij kiribî? Indema yetehewel ila wilade cedîde. Amîn. Fewextê em dibînin însanek miriye, erê piştî çavê xwe noka em nabînin, noka ser erdê cesedî wî nîhayekê tu hat çû bî ax xelas. Lakin rihê wî çû cîkê eceb, wîlada eceb re çêbî. Heta kîtab çêdibî dibî em kê ez ser dinê ez car xwe kirim. Bi ez xwe cesedî me kê çû bî em nizînim. Em kê şiva melek bibin, em kê çû bin em nizînim. Besî ez zanim em kê kuk werin gavandin. Manê em vê fikrî ser erdê nikarin bi xwe re bibin ezmûn. Li ezmûna de enî di bes bi xwe de difikirî. Di nav birçî dibe, di ne êşekî ê dikişînî ne tiştekî ne derekî. Hûn zanin cokê cokê ji mêj de ez vê gotina min caran di kenîseyê we gotî lê nan belkî ev ez ezî dîsa tekrar bikim belkî min eyan nehîstibin. Cokê li Libnanê em di di waazekê de bîn, li qesîs didome. Hûn hez dikin zade bin ino cinnet in melekût çûme, yanî çi kewnekî fikir qiseke dibin û kewnî kes newetî were wan negotî. Me got kîj ku em zanin ino çûne fikirok çemek çêdibe. Got tamam. Got ku em çavê xwe giştin bi hev re domrîn. Me domrin. Got cem xwe de me got bifikir bi musîqokî tevî were xweş hêdî tu jê hez dikî û neyî ser polê xwe. Ha ekir helekî musîqa bû ji xwe. Ez me musîqa ezic û neyne. Guna xwe jî wîn ser bînî xwe bînîkî tevî xweş vana jê hez dike wana wê bînî hîn ji xwe re wana pê hîn bîrî xwe. Ew ekir. Guna xwe jî hember çavê xwe bike ku wana cî tevî xweş. Yanî tabîakî tevî xweş wana hember te û ew jî hember te were de ew ekir. Guna xwe vê sê tiştina bi hev re kom kir. Bînî tevî xweş. Dengê tevî xweş û sûretê tevî xweş. Tu ji vê hundir tu dixwazî û melekût bi 100,000 taq ji vê xweştir e hîn cî te wana bi xwe re bes rasman xeyal bike. Xwe tesewir ke. Tesewir ke wiladê cedîdê çend hestikê nîne wilayekê li azmanan. Fe îzen mirin ne dawî ye. Ê sêyem çi alemîn? Raha ba'da ta'b. Erê em ê ser vê erdê reht bibin, em kor dibin, em diqeherin, nefsî me, kes me dêşînê der hona, lê Xwedê tim derman dike me, lê em dûr nekin. Piştî vê rehtê giştikî vehesîk li me sekiniye. Vehesîk teq nikole bi reht bînê bifikirin. Ê tiştî çore em elimîne, korî me, ne korî me yê qenc wek me cerîbî eno me pervê kira korekî de, hezkirinê me, sebrê me, tehemulê me, nermbînê me, tiştî me bi xelkê re lê mondiyê di hundirî me de, di dilî me de. Yanî însan dibe êno ku bifikire okey ez ez meddiyen yekî re hal bikim bes xayek min heye. Bes manî hember xelkê dibîne ino vê însana xware dike ew mirovînê xwe kiriye. Bes î çi dilo î çi dilo Xwedê dibîne û însan wê dûrî kurê te nas kê jî. Pir caran dibîn dibê filonî nas dike, dibê erê tu nas dike erê bes te cara vê re doyî îsta dî no ma tu nas nake tu nizanî çi çi dilê te heye. Fe î çi dilî me re de mira çi hebe hezkirin, nermbîn. Sabir. Hevtiştina min gî hebin em tê tûnî ji vê ciyûnê bor kirin. Ê yekê milet bi te tesîr dibe, zonê te çi kes bê. Ê dutê divê korî bi xwe re dibe cem Xwedê dibî ya Rab tiştê min ji min dihat xwestin ser erdê qedr îmkan min kir lenî hev wasiyê te bî. Eheb Rab îlahek min kul qelbek, min kul fikrek, min kul quwetek û eheb qerîbek ke nefsek. Felsefe esasê hûn em kesî bawermend em şo dibin wextî yek dimire derê ezmanê em diqeherin li enî ne pêş çavê me ye bes em jê re şo dibin derê ezmanan ji ber vê yekê em jî pir cure jê re bi daranîm û bi musîqe bi rê dixin dibin cîgê bendawiyê lê hiro mektûbê min ji kesî li me temaşe jî dikê li vê derekê. Kesî hîn Yesû el-Mesîh nas nekiriye. Vê şobîna ku cem te heye, vê oşî tu li cem te heye, tu zonekî din mir dikê here ku derê, kes konê ji te re ku damonekê bi te dê, piştî mirinê dikê here ku derê. Yesû el-Mesîh ew bi tenî xwe te re dibî, Ez hewam, rê, jiyan û rê û jiyan çi? طريق والحق والحياة رستي رستي كده تقاري رستي جميع يسوع المسيح الريك تقاري ريك جميع يسوع المسيح جيوني كي أبدي تقاري جميع يسوع المسيح اشترط بي طوبى للأموات الذين يموتون في الرب منذ الآن فإي حاسك بيسوع المسيح إيمانك بيسوع المسيح بمري Dilê xwe veke ji Xwedê re. Amîn. Ka bi hev re bisekin. Em dua jî bikin. Dilê xwe ji Xwedê re veke çi ku têkef mehderî têkef mehderî wek 0 Yuhanna ew 0 ru'ya me xwend ru'ya Yuhanna çûyî mehderê Xwedê ket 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 cîkî din li ser vê erdê şibih bor kir. Femira em jî wana wek wek Yuhanna li ku em em bor kin her têkefin mehderê Xwedê. Wana li ku we îtîsaleke çêbikin mobilî xwe Xwedê xwe. Fikrî xwe jê re veke, dilê xwe jê re veke, nefsî xwe jê re veke. Bibî ya Xudan, ez hez dikim di îmanê de bisebitim. Di vê bawerî hona de Ez nekefim. Ya Xudan ez hez dikim di baweriyê te de bimirim. Ji bo jiyanê ebedî ji min re hazir be. Em te spas dikin ya Xudan ji bo te vê gunehê me rakir li ser xaçê berî vê bi 10,000 sal. Û te rêk ji me re vekir. Em werin padşahiya te. Aman ciyê qenc, ciyê xweş, ciyê ku lê girî tune, lê êşek tune, lê rehbîn tune. Ciyê ku ayet me re gotî em ê ji her karekî vehesin. Em ê ji êşekê xwe vehesin. Em ê ji eqdûd xwe nefsî vehesin ser vê erdê. Yanî piranî ji me ser vê erdê eqed me re çêdibin bi nermbînî milet û bi mişkil û bi her tiştekî û bi umrî dinyê û heyet û ewraq û pero û mesûliyet û her tiştekî ya xwe. Her tiştî hona me rehet dike. Lê erê Xuda. Em spas dikin ji sozê te ê te ji me re dînaye. Tûba lil amwat, henî'en lil amwat. Ellezîne yemûtûne fîrrab. Min zû amîn. Ya Xuda, ez li nê dikim her kesek hîn te tehm nekirî û te nos nekirî. Gotinê te bixwîne, hezkirinê te nas bike. Zanibê ku bi te re mirinê her dawî tune. Bi te re em ê cokê tenê bimirin lê bi cesedî in. Lê em ê bi rih bakin werin cem te. Ez nimêj dikim her kesek ji xwe birayê me ê te nas nekirine vê yekê zanibe. Xelasbîn ne bi mal û milka ye. Xelasbîn ne bi pera û zêra ye. Xelasbîn ne bi dost û hevala ye. Xelasbîn ne bi dê û bava ye. Xelasbîn ne bi sereka ye. Xelasbîn ne bi welata ye. Xelasbîn ê rihê me bibe ciyê qenc li ezmana bes bi Yesû el-Mesîh e. Bi xwînê wî pîroz li ser xaçê hat rijandin ji bo min û te. Spas ji te re ya Xuda. Te spas dikim ya Xuda. Ji bo me bi te bawer kiriye û te tirsê mirinê ji dilê me rakiriye ya Xuda. Berî em te nas bikin em girt ditirsîn. Me digot ke em bimirin em kê heng kude ê. Ke me dilê diyek pişî çavî me miriye me pirs dikir ê ke çû bibe. Li piştî hezkirinê te ket dilê me ya Xudan û te dilê me şa kir. Bê tirsa nema li cem e. Ez karim bang kim naşinda ya Xudan wextê mirinê min kê were. Bi şabî nek ez kê parkim werim cem te. Bi aşîtî ez kê werim cem te. Ez kê werim ciyê qenc ya Xudan. Tu ev ciyê te hezkirî ya Xweda. Haleluya, haleluya, haleluya. Xwe birokê min ki kesî li vir heye hîn Mesîh nas nekiriye ez nû dawet dikim te. Biro mektûbê Yesû el-Mesîh ji te re heye. Te re divî were dilê xwe veke. Yesû dixwaze têkefê dilê te. Aşîtiyê têkê, hezkirinê têkê. Ew dixwaze vê xelasbînê tevê û tu ji mirinê ti cara netirsê. Te spas dikim ya Xuda min ser her tiştekî te da ya Xuda. Em xwe û malbata xwe dikin bin destê te. Tu me pîroz bikê. Xwînê te yî paqij. Me biparêzîne ji her xerabîkî. Bila navê te bilind bibe di ciyanê me de û di malbetê me de ya Xudan. Em zorikit xwe dikin bin destî te. Zorikit me ya Xudan tu biparêzîne ji her tiştî xerab li mektebê û li şarehê û li her dîrikê. Zorikê me ya Xudan bi gotinê xwe mezin bike, bi hezkirinê xwe te mezin bike. Em bajarat xwe welat xwe dikin bin destî te ya Xudan. Kirmancî xwe em giya dikin bin destê te ya Xudan Kurd xwe. Miletê me yê Kurd pêrûz bike ya Xudan. Xwînê te li ser miletê me be, li ser welatê me be, li ser bajarê me be ya Xudan. Her deverekê ya Xudan. Ji Qamişlê re, ji Kobanê re, ji Efrîn re, ji Hesekê re, miletê me yê li Tirkiyê, li Iraqê, li Îranê ya Xudan. Vê hezkirinê te dayî me ya Xudan em nixwazin ji xwe tenê re veşînin. Vê hezkirinê me ji me giya re, ji Kurdan giya re ye ya Xudan. Em dixwazin ya Xudan em li mêj dikin demit pêş. Tim şobînek ji me re hebe. Ji welatê me re, ji miletê me re, ji malbatên me re ya Xudan. Tim serkeftinik ji me re hebe ya Xudan. Lê serkeftin bê navê te ne ti serkeftin e. Em dixwazin tu ya Xudan. Xwînê xwe pîroz, bi rihê xwe yê pîroz ya Xudan li ser bajarê me giya bigere, li ser malbatê me giya bigere. Spas dikim te, spas dikim bi navê te yê pîroz, bi navê te yê pîroz. Haleluya, haleluya, bi navê Yesû Mesîh, bi navê Yesû Mesîh. Amîn, amîn, amîn. Hezkirinê bavkê me yê li ezmanan, nimeta Yesû Mesîh, perdariya Rihê Pîroz, we hemî re be. Amîn. Kerem kir rin. Civînê me îtê 28 mê ye. Em ê dîsa kertê DAIŞ'ê were bela bin. Ez bi xwe bikune ez naxwazim min bi derkê bes ez ê were ser vê lîsteyê bikim der bikim. لو تعلم جهان رشيد اعلان دنهن اعلان غيري يعني اعلان دنهن جمع بس خفتنا تمام و نوكوجي يعني حرام في يولي هونو جمعنا فترك او جهة.